Лабыкта үүнээйи киһи доруобуйатыгар көмөлөөх буолуута Саха сирин учуонайдарынан бигэргэнэн республикаҕа эрэ буолбакка аан дойдуга тарҕанар. Тустаах лаборатория медицина, спорт эйгэтигэр эрэ буолбакка, өссө ветеринария салаатын хабан бастыҥ үлэлээҕинэн сыаналанна. Сиһилии Руслана Максимова. Бэрт судургута суох ааттаах механо-химическэй биотехнология лабораторията. Бу манна лабыктаттан араас көрүҥ өйдөтүмтүө гына этэр буоллахха, биодобавка оҥоһуллар. Лабораторияҕа үлэ бастакы түһүмэҕэ бу биллэн турар лабыктаны кытта үлэ буолар. Бэлиэтээн этэр буоллахха, бу лабыкта Хаҥалас улууһуттан кэлэн турар. Лабыктанан анал оборудованиены толоробут. Итиэннэ бэрт кылгас кэм иһигэр, ол эбэтэр 5 мүнүүтэннэн бу лабыкта барыта илдьирийэн бэлэм буолар. Лабыкта бэрт уһун олохтоох үүнээйи буолар, 100 сыл ситэр, сылга 2 миллиметр эрэ улаатар. Инньэ гынан үүнээйигэ хоромньута суох буоларын курдук хомуйууга күүстээх ирдэбил үөһээ өттүн кырыйан ылыллар. Аҕыйах мүнүүтэ көһүтэ үлэ салҕанар, аны бороһуок бу манна ньыһыйыллар. Бу үөрэтиини саҥа ааспыт дьоҥҥо-сэргэҕэ саҥа иһиллэр чинчийии буолбатах. 2011 сыллаахтан үлэлиир. Бу кэм устата сыралаах үлэ Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойду таһымыгар кытары таҕыста. Биһиги лабыктабытыгар интэриэс улаатар. Интэриэһиргииллэр наһаа биһи үлэбитинэн уонна хайда эрэ эмиэ маннык киирэ сатыыллар. Кытай Кытай дьоннорун көрүөххэ наада уонна Корея дьоннору интэриэһиргииллэр наһаа. Инженер Петр Васильев бэлэмнэнэн тахсыбыт бороһуоктарын аны анал капсулаҕа кутар. Как задали количество капсул, можно запускать капсулятор. Он начинает работать и производить капсулу. Бу курдук доруобуйаҕа туһалаах ас-үөл промышленноһын салаатыгар улахан көмөлөөх бородууксуйа наука ситиһиитэ буолар. Кыра ороскуоттаах баараҕай ситиһиилээх сырье чугас улуустартан кэлэр. Эдэр учуонай Дмитрий Михайлович этэринэн, улахан арыйыылар өссө да иннигэр. Эккэ туохха уураары гынабыт, патент ылаары ол консервант курдук буолар, ол добавкабыт. Билигин бу пищевой безопасность диэн вопроһа турар. Дьон көрүнүөхтээх тугу сиирин ол курдук. Лаборатория оҥорон таһаарыыта медицина, спорт эйгэтигэр эрэ буолбакка, өссө ветеринария салаатын хабар буолла. Бу барыта Саха сиригэр наука сайдыыта тэтимнээҕин туоһулуур. Руслана Максимова, Илларион Федоров, Вести. Саха сиригэр инбэлииттэр